Dimteng maneliti sardam urunaye di sasangpet mo kaano nga tao biyag ko mailiwakon bara ni agep mo nadagsen inang marikrik na gapot na laos nga iliw buken ka tantanawagan ka abay titawa bareng mapasangpet ka agurayak biyag ko agurayak isasangpet mo malading ngita unay tuy puso kaput kaawan mo't sibay ko agurayak biyag ko agurayak isasangpet mo maasyan ka kadi kanya rinabi inga agsangsang ita dimteng manen iti sardam ur-uraye di sasangpet mo kaano nga tao biyag ko mailiwakon bara ni agep mo nadagsen inang marikrik na gapot na laos nga iliw buken ka tantanawagan ka abay titawa bareng mapasangpet ka agurayak biyag ko agurayak isasangpet mo malading ngita unay tuy puso kaput kaawan